Ang kaisa phano omo cut khaina busung liya, tangkhe joto naithogwi tongkha je video shoot khai phimani. Yakana se busung liya ang video. Kusulok sini abo ya da. Oro khe tabuk photo bujak mankha, oro photo bujak hwnkhe direct ayang palace bai kakha. Agi school bo saman na. Yang photographer rok mano. Ayang phasing khe palace nukjagwi tongo. O ayang phasing khe no entry, ayang phasing thangnai ma mathangya, ayang phasing khe no entry. E korai kai guri jong ha. Wah. Yang kaham kaham ang mobile tei photo bulai suka na de. Butter naan bai butter paneer, bo hwnkhe masala dosa, ras kachori, Sprite. Hello, welcome back to my channel. Tabuk hwnkhe chwng phuna lai tonglaio. Thaisingo se ani dol, ani school friend ta Elimi bo ano call khai horo. Wngkhlai ni kisa hai nogo mang sera suka hinwi. Hwnkhe him ta thanglai ta wngkhuano bo thangla ba thangla chwng Mizoram o thangwi berai phailai ta hai sal, sal thanda khai nogo teibo kolok hwnkhe ba nogo sisi Mizoram o aram nango. Hindi hin sa hwnkhe do. Da ko Hindi hin saman tamo no bo sokpa khe sa hwnkhe tabuk phuna lai tonglai chwng wngphisinai. Hare. Mizoram berai phaikhe na. Tei alka sini dolok bo para mang se. Beraina logi maya. Tei bung puja khe se aswk. Satung dong dong tong tei bung puja khe aswk. Nogo belai tong khe bo sele bole hwnkhe sele suka sele suka hwnkhe hwn tong khe. Sok puja khe bo. Naising tong aro. Iko amsana joto no white white wng na ken ke sai kan laiya bo se. Sai kan ya phan sen sen thamai ke joto no. Auto mankha. Yango, yango vlog khai tongo bo. Bini. Kolom lo, haino kolom tu chok chok. Kolom hai phano. Tom tom mong kai guri tongo busungo thanda ngo. Nobar sip sip. Rickshaw kai site baro no. Dawi rickshaw ni. Thuklop jang ma. Watwi bla watwi. Protection na. Tei watwi bongo satong bong ka. Oh, nokha. Nokha sumjak thasai tong. Watwi wane. Ara nang lu ang te nokha. Tini Sunday ba borok kwrwi aram nang tongkha ta. Lama o. Sok paikha chwng Mizoram aro sajaknai ba man line line khe. Tamjak program choli tongo o jaga. Oh, earrings pai khe. Phirok tini rwi. Ticket nai tongo aro 50 rupees ni ticket waisa 100 sanjak mano jaga o. Tini hwnkhe 50 rupees wngkha nai. Tini de, boso, boso tini ringo chwngno. Plan slamo. Hai khe tini kujak lakamo. Nobar sip aram nang tong tini. Nogo tongna khlai do. Nogo tong hago bo pura. Phone naimang naimang. Ani brand rok nosto wng thangbai kha, nogo tongmang tongmang. Nahadi yang rogo tamsa slam rwbai khe kwtal kwtal. Ai twi no huo yang go phade twi thang gana. Ma. Tabuk wngkha hwnkhe nahadi. O twi, ai twi kahama. Twi kahama nahadi. O twi kahama. Bo vlog khai tongo amsa bini kok se tam nahadi. O vlog tira rwjang rwjak ya pho. Hwnkhe tamo hwnma kok tahan vlog khai hinta. Nahara. Rung tongo, rung hamya ko. Olo ma kawan ta. Twi kaham ma. Agi yang ma phaya na. Oro ko tamjani tang tong. Photo. Ang khe photo phata bujaknani disa kwrwi kha do. Eko yang twi nugwi no aram nangjak tong hai, ekdom thasa mani twi naila nobar sip sip khaiwi. Ukologo twi thas wng tongkha. O, satung tong phano nokha kisa kosom hai hwnkhe nobar sip sip hwnkhe salbo aram nang tongkha. Tini wngkhunani ekdom chasukha. Tini teibo Sunday bwla weekend. Borok bo kwbangma o jaga background. Yang photo bujagwi tong. Borok photo bujak sina hwnkhe yang twi nai no kobor khai tongkha. Aram nang tong twi. Chwng tabuk museum bisingo habwi yana, olo hwnkhe rang magana wngnai se. Sara 5ta rok tamo khe ma hapglak se tei. Hwnkhe, 50 rupees khai paimani. Phaimani magana. Phaimani kuno. Teibo baluk ang museum bisingo ma habya ta, je tabuk da agi phuru phai phano bisingo tisa habjakya museum bisingo. Hwnkhe pogwi thangbai kha tabuk museum bisingo tam tam tong. 10 tongmani, 15 khaikha, 20 khaikha, 40 khaikha. Tabuk 50 rupees price. Waisa phuru phai phuru ando video khaijak tongo, aphuru 100 rupees sanjago tangwi jano. Abono ang khe tang bagwi asa 100 wng thangkha hai ta tini bo da aswk wng tongo sido. Ticket price ko 20 sisi jam 100 sano. Tak naithok tongkha o jaga ang phunukgani tabuk song. Hari. Khum naithok tongkha. Ai horo wngkha naithok bwle abo tei bo iko yang phaising khe kwtal construction choli tong tamo saimanya o yang phaising bo twi nahawi ta kwtal construction choli tong. Ba naithogo chini Ujjayanta Palace o he da. Ba thasamani. Ba naithokmani nahari. Ma nokha bai, o iko bai, bwswk naithogwi tong nahari. Oro khe ta photo bujak mankha, oro photo bujak hwnkhe direct ayang palace bai kakha ta, am bagwi oro swlam rwkha ta. Bujak di. Sok khan tam nokha. Oro gan bo rw bwlo. Ang hain thasa suka ta wngna, omo naila jaga. No entry kho ta bo swlam bai ako. Olo swlam bai phele pian teisa. Ma ang phaya balo khale o jaga o bosor bosor kakha. Change wngwi thangkha. Chwng phaiphuru rogo. Kunu khaya ko bo, yang side aphuru. Tabuk omo kwtal construction khaijak jotono. Ai Kokborok song phai tongo yango, program choli tongo. Gan tam swng khamo? Agi school mwsaman na, o gan rok muchungman tak se. Aphuru rogo mobile kwrwi bwla chwng agi school rogo program khai phuru rogo mwsalaima rok ta. Ai teibo gana thang rwrwk tei naithok rwrwk nokha bai ako bai thasai tong. Khum bai ako bai dark khai se kai tong sio, am bagwi teibo chaliya tei kisa light khai kana mun kana. Wa nahari. Oi nahari video o ang kaisa phano omo cut khaina busung liya tang khe joto naithogwi tong ha je video shoot khai phimani. Yakana se busung liya ang video kusulok sini abo ya da. Tang khe cut khaina busung ya nahari busung naithogwi tong je tep gana phaio tep naithok rwrwk wng tongo. Ba ai ang gan khnai agin agin muchung man tong khale. Yang okolo gan tangwi tong. Program wng tong. 7, 8 om hayo na agi phuru chwng school o program wngkha mwsalai tiro abo bai. O yang rok swimming class. Ai bai beng thasa. Oi beng kwmai thangkha. Biko. Oi nara yang kwmai thangkha. Swimming class. Swimming class khayo. O ang ti khayo. Oi se phuru chwng phai phuru ta. O Jagannath iko kwrwi da. Jagannath temple ni bwskang ni aiko tei khayo. O Prabhu photo palace ni. Ni nahari ang kwtal construction. Tam tam jana. Sap khairi tongo oro. Tabuk chwng bisingo hapgana, bisingo to camera allowed ya, ang bagwi tisa manglak bisingo. Phataro phai malai phin teisa. Bisingo hap phaigana chwng museum bisingo. Ongkhorwi phaikha chwng nai museum bisingo dati phat phat se ma phaisio. Paithang ang time. Wngkhe tonglai borok. Sal thangnai tongkha. Sal thangnai khe haino dati phat phat se ma wngkhuisio. Ha? Chwng hapro tei 5 minute hai se time tong sio, wngkha hai phat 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 phat. Dori dori je jaga thango ah jaga se dori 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 hinjak sio, wngkha hai phat phat. Lai mung sio tabuk tesa bang khala agini sai naijaknai rok bisingo. Tesa agini history rok tesa swijak mane newspaper rok jespanta tesa bangkha naijaknai history rok. Teisa kaham khe phai pora pori ma nainai tabuk tesa. Wngma hai aswk mane tam pogwi thangma hai wngkha. Borok tong. Thang pailai khe bui. Tabuk chwng thangnai aro photo bujaknani. Ang pura palace no sijak yang thang oro photo bujak thang khe. Aro kisa photo bujak bujak ta. Yang phai chwng entry wngya kho ta entry wngkha sakno. Bo jaga no. Om kwtal slam rwjak. Ki aro kaisa tong. Oro hai khe photo bukhang khe naidi, ko palace nugo. Bo wngkha thangkha, photo buna hanai no. Bwswk mar nahare. Photographer, ayang go hwnkha hwnkhe. Nahare ko pura palace nukjago hwnkhe thasung thaya deba. Ba, nara yang naithogwi tong. Ba, nabang phaikha. Spailiyo, yang photographer rok marno. Ai, tabuk tamo sarigo ma tongya da, to jora. Ma tong ale, museum simi se o punga. Basi tam tong khe ba. Photo bujak bai kha, tabuk chwng yang twi phaising thangana. Ayang phaising thanda wng yang thotok khai wng tongkha. O, agi phuru yang o asukjak ai bench slamjak tongmani na jabra o. Abo sile bo kwrwi khe tabuk. O, ayang o jable, ayang o twi tong bole. Himtho yang phaisingo himgana ba. Yang ma habya ko. E garden borok ni amo wngya kho complete. E watwi kwlai tongkha. Thopa thopi, thopa thopi. Ba, nobar, nobar. Tei kun jaga thang kwrwi khe chwng oro sasa tongo sing kwchar majaro. Ar nang suka, norok phaidi. Nobar sip, sip, sip. Chwng weather bo perfect, ekdom chwng nokhoma bo perfect. Time bo pura tam sanai tabuk watwi kwlaina naima hing tong do, nokha sna hai naimani nokha. Ayang phaising khe palace nukjagwi tong. O ayang phaising khe no entry, ayang phaising thang naima ma thangya, ayang phaising bo no entry. Ayang kutukjagwi tongo bui habwi phaisingo. Phaisingo bo phuru buna nungwi wa yang tola phaisingo kwrwi. Bai, bai. Ogo thani. Gong khutri bo kutuk bui tong khe ta. E watwi kwlai kha, thopa thopi kwlai tong. Pa nobar aram nang tong, te phai nobar watwi te phai kude aram nang tongo. Nokha sagwi phaikhe ko, watwi kwlai tong hai kisa kisa. Chuban song oro nasuk tongkho. Yango tamjano, jono kaisa camera nai tamjano tonglai hari. Snapchat rok tamjano tamjano khailai. Iko. Yang waisa, yang waisa hai selfie nalai tong. Tamjano sana mung hang. Kisa kisa. Nela thai mwnlai tongo borok Snapchat o tam tam jano khailaiwi. Nono bo khailai nai. Oh. Bukung. Bukung, bukung. Hangjak bukung. Usi hai ra. Sok oi ko. Niko, nudi. E camera bodang nale. Nari ko. Omo nokha kaham wngjak. Nokha kaham wng tongkha yang. Watwi wana nai tongkha. Watwi wa khe chwng bo thangai am suman suk tonglai. Serwar wasing khaijak langai. Hai phano oroni simi serwar jor sogwi nangai bile. Sati tublai tiya nokni simi wngkha hwnkhe. Atung si tong hwnkha aphuru. Ukulok thasi tongkha. Wow. Tam bui thang da pai bai kha. Sini sini ta. O tongkhla borok. Ma khe tam bui jon thang da pai bai kha kwrwi kwrwi ni. Tei se photo shoot khaina nang lai kwchang. O jaga. Agi om hai rok kwrwi bile o jaga phuru bujang rok tabuk khe. Wng thangkha swlamwi rwbai khe ta. O yang rong swlam bai khe hwnkhe tem naithogo. Hwnkhe yang o tong. O nahar rainbow. Iko. Wah, rainbow phai ro nahar iko. Wah, color. Duita, duita. Duita tongo, iko yang te kaisa yang kotorma khe aswk sijak ya ta camera o wngkha hwnkhe. Yango ta, yango. O ko, ai, ko tola phasing, tola phasing tongo. Yango to kaham bai, yang naila. Wah, thasa kha rainbow. Yango sina. Duita tong, tei kaisa hwnkhe camera kaya, iko dikho tong, tei kaisa. Aro kaisa tong. Thangya chwng susinai salbo thangkha hwnkhe. Phatar phaisingo o program rok tongmani kisa naikhe na hwnkhe ang pore tamsa jangwi tong kisa misa chawi thangsin ta. Phataro alkan dunia choli tong nahari borok kwbangma bisingo bwswk santi santi wng tongmani o korai bo tongo iko korai karwi tong o tam tam phalwi bo tong e bokha pani puri sana mungjago tam tam je phalo oro bo kolom rok earring naiya phu earring borok i kom naithok le white. Iko white naithogo. Ei, komo se naithok la. Joto naithogo. Ang ti kanjak ya pai bo. Ei, korai kai guri jong ha. Ai, bo jong jong. Ani khunju khali sing ganga pai kanna gana hanga tang kai. Yang ma nari thaisu. Oh, thaisu ka kanya tang bo. Thaisu kanna ri. Chikon sa rok chikon sa. Ani khunju khali bela. Earring handa pai tiro tiro. Thaisu kanne. Kanne. Anyang. Nari. Rainbow. Wah. Yang kaham kaham ang mobile te photo bulai suka nari. Ba thasa jaga. Ai camera hwnkhe blue hai tongo do, blue hai abo, abo pura kwchak hai sing tongo dikholo hwnkhe hai ni thasai tongo. Ni aron sibe. Camera khe color sijak ya. Duita tongo, duita i tei kaisa dikholo tongo. Camera khe sijak ya tam kwchak sing tongo. O koyek din rainbow papa so, koyek din daily rainbow nukma hai. Jaga jaga nari photo bunai bangman rainbow kasai rei. Yang bai, yang bai. O boro jang gari o earring phal tongma jaga o earring paina phu borok. Hai hwnwi earring nai thang tong so. Ma ta khe sai se chwng paisina bo thasing earring nai bai se chaini so ta khe sai se chwng phaigana phu. Bo jaga chaini ba. Sarwari wa. Ta ka. Ta chwng khe earring khe earring hin thang tongma se sai chwng pai gana so. Amo ta. Ba, chwng abo chini dotang colour nukjakya sido o jaga kwchak khaiwi camera o soi soi je colour hai kisa nukjakya ani camera o kwchak khai se wng tongo sky pura camera o hwnkhe blue blue wng tongo soi soi naithok tongma hai tei naithokliya. Ee, ukologo red hai khe nukjak tongya dai, yang tei hai se colour wng tongo oro pura tei kwchak wngwi. Gari bo haino oro jam wngmani. Ayang vlog khaini bo. Vlogger no bo. Bo amse video khaini se pokjagwi tongo. Jephru phano. Bai khe sa sanai video khaisiliba khaisiliba ne bo pokjagwi tongo video khainani. Hintha. Jaga bo kwrwi ni hari o jaga table sap khaijak ko. Order khaikhe sap khai tong bwrwi emne. Order khaikhe na chwng nai tonglai. Bo masala dosa sana po. Chwng khe naan bai kwnwi paneer butter masala nasinai. Hwnkhe order rwi achuk tonglaikha chwng. Chini number 973, tabuk 51 se choli tongkho. Ma tongnai kho chwng oro. Borok bangmani oro. Ang o swkangni simi bono online o order rwi chana hinwi logi san tongmani. Boron se wngmani tini khe ang bai ma phai nala. Ang chai miya, chaya, chaya, ang swkang tini hwnkhe abono bit bo se chana bwswkmani abo chari kha bo. Bo paneer butter masala bai butter naan chana bwswk tongo sa simi logi sana bano. Dago sasini hinwi kata tini khe. Bo charo o chwng amo rice kachori. I sini order nahan thangkha. Neha khe. Ang masa ya ko boso sawano. Ah, borok tai than. Thanglai. Thanglai ka borok. Nahanan. Borok bangman. Jaga se kwrwi kha. Kwa. Tama? Oh my yo. 10,000 mani. Sida. Mobile kwmajak tonglaio. Chini naan bai butter, naan bai butter paneer, bo hwnkhe masala dosa, ras kachori, Sprite, paikha aswkno. Hai mokol kotor manwi nalai di kwchwng, tei sa sabai sabai ya. Sana swng hai mokol tolai tiro. Ang naan duita nang khe? Au naan su saita nang tiro kotorma kotorma se bo. Ai. Ai khna de abon sai. Manwi kisa kisa khe kwbangma jat variety sama saya de ba kaisa no bung saman sai am tin nang khe te sao ta. Ma ta sugo ba sita hai kan sa sita. Ang sat mar khe thodo ras kachori, dahi puri, ampai katori chaat, tam tam chaat, jotono ang din sari sari ngomong order khe chao. Thogwi wang oro ni. Elimi sari waba. Hambai. Thank you. Sabai khe chwng. Mali ang tei o kaisa tukra khib marka. I ang mui pera tongkho. Bo bo kun mote kun mote khai mali ate kisa ma khib ka. Abo ai chaita sanai. Chaita. Ye chaita order no antre bo nan. A kaisa se phata phati sabai nani mui bo. Amsa chaita abar. Amo basang kusai ta thanda wngai naila. Oro fan hwnkhe tei AC bai fan hwnkhe thanda wng thangya diba. Chalo. Let's go. Imtha. Ei bai dud paina thangkha. Everyday dud. Amul wngya. Waisa boro bai sino phaiba sa muthungma se bo satero do. Ang markha sa kothok muthung arang ble satero da kon muthung di ta saka ta ang muthung khare nan sa bono. Da kon muthung in sama se. Sapa da da phuru bo busur na sungo dur na phuru busur na sungo chini na phuru busur na jo som na da hanjan sungo bo bai ke sa markhan kothok muthung arang ka kisa garana. O nang singya da som da re nai. Dud pai tong bo. Aphuru jim bisa salai ang bo samo thunga rong hwnwi. Dud nai ukho nuk sengka ta kabo guro gari ada ba dud no bo khe direct dud sukhlai nai o ai ko se de go se engka ba Oma, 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 wngya khun nwng hinwi thangwi se ma muthung sio chwngno. Bai de sabjak muthungo na phuru, hai kheno. Mam mwnwi lai suka chwng. Nari oro 100 100 ni phal tongo tam tam jeno. Nai tong lai se. Patla ta. Nari ko 100 taka nai duita paina kha ang thuklop jangai bai ko bati. Yang obora jana earring phalo hwn sawi paina ni thang tong. Or se sao bo gari ni. Stem paina ni. Ai earring paina ni nari mayo korma korma thas thas. Wa an dignai tam tong nai gana. Kubunya dignai dignai tam color ni pai ko pai je khunai gana. Earring singkam se pai. Tha, tha lai sinai sing. Nali earring. Thangani oro auto naising tong. Sok bai khe chwng nogo. Eko nana. Nokni dabo. Nokni mamani bagani jaithari ko. Roho nana ta hwnkhe nahari ko chwng ang paito himani dud kwrwi khe dud to paima tubukha. Iko bo 100 taka phalwi tongo. Hai patla jat ta. Hai phano chaya de baba haino mui rok. Phan khoksa tonani hinkhe chaya de ba kholopjaknai bai ako bai ang khe obo o sorok hamjagwi sinao. Iko karai rok kholopnani. Hinkhe hai hinwi 100 taka o sorok bai ako bai hinkhe to hai khe tang. Kaisa. Jotono 100 taka phalwi tongo aro. Sok bai khe chwng.